Ba, non along tangka kave te kilit pa, keparamdun atum anta inut bak ta nangchipi vangve. Ipok iso chihi bat nang tangka anta ave, upai oi, keduk keduk apor si. Ha, ajo, ne kachingki arloso ta nang call bok. Kopulo ma ke call lote ne chinilo, nangkehang le pu thangta kalilo. Hai tema. Lake. Teke parno idung do pu lapu henlo jo. Soitan kanam liya, soitan hajir ponte. Hello. O pilo darling. Recharge. Ye, nang message he. Theklonglo nang ketok nang call bok tha pu amatsi ne ke call bok pu ke hiji meme ahormu amatsi nang call ke det jale he ke call lote call pame yat mati. To, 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 jara bidi pen sitani yang thapo. Mathari non, to, to, to. To, de ho ante. Oi. Ai, konat pen ma la ho. Chu het ne chor leng aphan paramdun, arji dingpiklo chelong nangpo ma lo ho. Non along ke he ko. Tangka kelong nang at ke-ong su kali lang ho paramdun ko he. Konat pen nang kelong ra titi mati ko tangka nephan nangthan pon tha ho. Dolo tiko lahai ke mo nang chinidun bompo nang ta. Non ta kelong nang jo. 250,000 dolang jo. Bo, anu dan ko dolang. Non la ta nang ram lipo ke jo. Ta jo. Nang lo melo. Oh, ko nang vanglo melo. Tangka ave pen ne, jo, jo. Jangthu bujat imut ave, lasi ne nang long ke kom ne. Jong hele ave pu setame, 200,000 bak nang var kanglok tha pu ho. Kesung thektik tiko, nang kedo pusi ne mo het pen ta. Nang han phone ai call ira lo. Kopulo la ho, tangka ave pu e kali he, chithi chirim chiran cholo. Netumi hasi crore isi longlang tiko, bang aphan param jap inut ta nang chitu vangve lang jo. Kopulo lake ne chithi chirim chiran cholo ho. Ai ko jirpo. Nang bang aphan ningkon alak alak ningkon kipi thek ke nephan ta la 200,000 nangpi tha jo. Ne kesung thektiklo tiko. Ko jinso meme ong pidano. Param elo tiko ne ta chethe chirim chet aphan cholo. Nang ke nang chethe ke chirim aphan dolang, ne ke ne chethe ke dak pu asap sovetlo. Nang ta ne jirpo apok et pulote nang ta nephan 200,000 ver atangka nang pajoidun ke tha. Ako pini ke nang nephan nang proof melo. Ne nang jirpo ahokpet kalima ke. Nang nephan laso atangka 200,000 nang paramdun noi. Jongsi ne nangphan nangchipi thekthedet, nangpipedet pulote ne ke ahok nang jirpo kalilo. Jirpo cheratlo ne ke. Ai, ko nang ining nangpadukdetlo. Kali nangpivek un ne ke un-elo. Ne joklong na ne ke hadi chora matha avelo. Thala. Nang henlo bihek pen therap dingrap jirpo pusi ne nangphan achuningri aralo ho. Chok, chokpo, chokpo ne chinilo. Pini ke kesung kacherap nangji arnilo, kalima. Mai ko ne kesung arni ke nang nangrapre pulote koson lo ho. Chok, chok, thalang de ante ho. Nang, netum chingki lang de. Chok, chok, ho dan bak do tha. De, to ning oi ri de. Pini nangphan ning nangchingsampiklo ne. Ne jirpo angno, nephan neman nangpi apot. Tangka 200,000 do meme amonit nangtin apot. Ne nangparam nangparam ingtungpiklo, seta non ma nelong tangka jangthu chothai aphan pu 200,000 chethap ling an cholo. Ai ko nang ta luri noi. O nang jirpo aphan ke ne ta nangphan ne ta nang chinilap mat ko itum bihek thihek pensi kachelang ke. Nang long so le konatsi 200,000 tangka dopo mat ko. Jo, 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 nar jilong lokpo. Ne ta la jangthu 50 chethai ponpo. Ha. 150 ke recharge chethap lokpo pulo. Kona an. Laso han chot mat ko. Lasi ili ta kachongda atum le crore crore dopo mat ko. Ahem plangpik hala. Mo aphi choram longji pu si ne ta kaita crore crore poisa alam lok si than than lo. Oh, kilu atum aphan ke palu bum nangpo. Lalo. Nangpi ta prang tu de anta. Kali mathari ne non la he, rate he. Oh. Bonghom le glap jarlap lo bosta hini ne do. Kalang ma. Laso bonghom jorong lap lote non pini penang angbong si nangpi phet po mathari noi. Kalang, kalang. La pini penang angbong pi tu de. Kali pote ne ta kasiksak le po tiko. Kasiksak hian lo tiko itum ke bihek thihek pensi keduk kachechini mati. No. Tonte de, lapulo. Cholo, cholo, cholo. Ko, da, da me ho. Mathari de, tangka ke hadi, la non nini thom men de, nang call pin non ne. Mathari no. Ne ta recharge chethap aphan pen. Cholo tiko, cholo to ta. Kopi agari sikai ta la ketong hun nang plur tun de titi mano. Are, are. Oh, lagi lapong ho. Ya, ita aki mina matik lo ke la. Asor leng long tik lo la. Non malom apiso aphan alang apok the munak ateng te la tangka ong muchot bon la. La long tik lo. Ek tor pong tur pring hang am. To tiko, diri seram sera. Neke la del kam aliu. Alang ke nangchinghon he. Anivang nivang nangkaveting pi. Mo ne thilot aphi nangkachirudun ke ale masi ave. Mo ne kithi arpum ok an nangledun uta cho kangthekthe. Lasi pinanso pute phithe ako si chinghon thek nangji. Cholo dovai sar. Cholo. Ning do nor lo. Cholo sar, pini ke lana cholo. Ne video ke bonai bom nangpo tiko, ansi si bonai nangpo, ne video ke dovai ma tiko, Karbi Anglong kelang to anta ne video kelang besi keso melap titi ma tiko. Kopi hako? Nang video kelang pensi Karbi Anglong arat keso melap titi ha. Oh. La ana power ke there pulote la ne milumbong lo chiprung pamedet hao chiphuk loi loi lo. Thang bak bi bang hidam de alam hiloi re pa. Ne video ke dovai. Keso anta melap lapu. Dam da, kitap le charli dam rong than nang da. La mo ang ve. Nak da luiri resen non da. La pini ke si mi man en nang puke lahai pim yo. Ani vang da lahai josel. 40,000 na camera che-ot lok po. Ne video ke dovai. Alang ke nangchinghon he. Lahai atum si hemprek kehang ya tung lo ma yo. East West Karbi Anglong ari sonim sa atum. Luri resen non. Oche, ne prank chehang na lang kali te ne reng si keso pu. Ba ko nang e ko nat tangka si kelong ret mati anset gari kimi ta chelar voi. Ai ko tangka kiri aphan ke non lom ke ngi chepavang ta nangne. Hajira dun ta nangne, sai chitiki nangne. Amethang methang si vang toi pu. Lai jirpo atum aphan ko ne keso. 200 nangpilok tha. 300 nangpilok tha pu bang methang si nangthonji. Ako la Facebook along ason son ke QR code lai mahang den dun hamo. Bang aning hang aling lo nangkejok pu. Neke ko lata nanglam nangke beng alam li de. Pinso atum aphan ne pi bang ve. Okorjang atum ke QR code bang vok anta chok ho. Toi sikai si pen cheng lok. Asuri ta pidet di. Non ne han ta asuri ne pidet jone sinte la nangtum nangchethap dun longlok lo ke. Re set ni. Keso, ne pai keso, ne pok keso punon. Lake ahok tin kok po nangkethap ma nangkethap lo. Anta ko jirpo ta mesen atum si mesen chok. Ne jirpo son son ne cheplang le. Pulo ko. Par ne si ke ne hem kecho kejon aphan nangdon tha, nangkangthum ke gari hum ni hum thom. Nangkachethon dun ke aphi alam lo. O to abhara anta nangpidunde ke nangkeng pen dammo pu ekeng angse ne kevang nang. Arjulong lo ma. Oh. Timung hem ari ho ke bang hupon dat tang ho. Oi. Arnisi lom. Pu masi hor cho dut lo. Ri ho ri ha ta kanghu bang do ma. Ko lo lale. Hala gaonbura atum aphan le itum hadak do prong hot phone ko lahen lo ne pilo ne le. Oh, riho. Riho ingbo de, riho nangripidun tha bong atum bo he ko. Oh, oh. Arnisi thekdun long thai po bon. Gari si jeng dut lo. Oh, ku pisi sorni tovar duk ongret ma pu. La riho alam pulo. Kalang lo, ku kalang lo. Ba, riho kangbu anta la-an lo di non ke. To lahei ke bang alam lo. Non la ijirpo bang apok theret alam nang le yo. Ai, ko lata non ke the nangkok lo, arta lerok lo ke. La kapabiji abidi ke nang ke mesen dolo ne lo. Koson lo ko. Sainik School arjulong lo ma, kangpu ponon. Ladak do not nang exercise, taho hala dak pipine training masi nangpok nang ta thep dun lap po. Ente hadak ke kejivan mesi duning pute mati ko. Ko nasi dun unji ma ko ana dor keso er pile. 1.5 lakh ho de ke dun de, hadak ke. Kedam lo ma? Dampo. Ne ta dun po ko. Kalang ma. Nang dodun ret ale ve. Cholon te ne ta alom so inghong lang bang pha. Oi, oi, dei. Nang bai ta kimi amonit ta mi lep lo nani. Oh, terang sang hu bo dak situ. Oh, ko ba nang nang le lo me lo ho ne nang ke call pu. Nening matha puri chen holo jo. Oh, ko bang lo me lo nang. Chu 200 ponai pipo lo ma. 200 kali lo di ko. Ne nang long non suri phone nang nahok kan tame nang papleng dun sa ne ga sik sak lo. Oh, pai arnam. Ne ke 200 apor longpo bon pusi nang hana kiri po ma lo. Ai ko nang ke lason son pulo ke. Alang ke 200, 300 nang ke long nang ita nang hang varet. Ne ke nang long sika kep ingkoi nang ke long ne nang hang hi mati ko. Keduk vok atum ke la pulo tiko ave delo, ne ta non lo ipok keso chi ban nang ta ave ho. Ne ta ave, non lom ke ave. Ave si ave, ne do asonte nanghan ke ho. La 200 ver ajoine ke nanghem asi inglup plotpo. Phone ta nangdengde de mati ko nang ke ho. Oh, son si nangdengpo mati ko nang dak ke call apor ta chelang nangji ko. Ajo 12 baji ke ne ta nangdengdun thekthelo. Nang ako pi nang put ko. Anerlo, baji 19, baji 19 ke ne ta phone nangdengdunji apor kali mati ko. Che call nang lage le ne thothe angko. Terang sangho nahok pen non pini ke nangpidun non kalite ne han ke ha jo ne chingki arlosong thengbok po. Ha nangpatheng patheng bo mangko ave ne ta nanglong si nangkehang putang dele. Oh, ko Terang sangho nang arnam ateng lo nangpidun di ko ho. Keduk arleng pen chingki rere. Bako ne poisa nangchehang thala nang ma ne. Keduk arleng pen ne chingki rere. Oh my God.